Sarong miyembro kan Communist Terrorist Group na naaatubang sa patong-patong na kaso ang nadakop sa pigkasang operasyon kan tropa kan gobyerno sa Sitio Hacienda Barangay Rizal, Monreal, Masbate City, alas 2 nin hapon kaining Lunes, Hulyo 29. Binisto ang akusado sa alias na Karegan, 29 anyos, may agom, high school graduate, construction worker na residente kan nasambit na lugar, asin pinagsasabing miyembro kan Platoon 1 KLG North SRC4 na pinamamayohan ni Eliseo Cabarles o alias Kakiko. Dinakop ang suspect sa kusog kan warrant of arrest na pig-issue ni Honorable Arturo Clemente Revil, ang presiding judge kan RTC 5th Judicial Region, Branch 50 sa Monreal, Masbate, para sa kasong attempted murder asin murder. Matagal na petition sinusurbilan o kinikisig ba. Then, ito construction worker lang naman siya. Paglipat lang naman siya kung saan pwede makasukan. So, by means of tips off, we are supporting the community. So, yun, sa katagalan, natutubig siya kung saan siya nakapalagay. Matrayong puman na nadakop ang suspect, huli kan pinagsararong puwersa kan Monreal MPS, katuwang ang 1st Provincial Mobile Force Company, 502nd RMFB5 asin Masbate Provincial Intelligence Unit. Ilan po mga kababayan sa Monreal, lalo-lalo na yung outstanding warrant ka na kung pwede sana huwag na tayong magantay na ang mga kapulisan natin ay sila pa ang mag-apprehend sa inyo. Pwede sana maluwag naman po ang aming pintuan at ang ating gobyerno ay handa naman makipagtulungan para sa inyo pagbabalik loob o pag-susuko. At ito ay nakikiusap sa ating kababayan dito sa Monreal. Kung kayo naman po ay may kamag-anak o kakilala na alam nyo ay nagtatago sa batas, malaya po kayo pumunta sa aming opisina at makipag-ugnayan para ito po sila ay hindi na nakapag-asik ng limit dito sa ating bayan ng Monreal. Mientras tanto, duwang aldaw makalihis ang pagkakaaresto. Nakaluwas na kasuudmaan na akusado sa lock-up cell kan Monreal MPS, huli sa pigpaluwas no order of release kan RTC 5th Judicial Region Branch 50 sa San Jacinto, Masbate. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ann Fabular.